Pacheck kakabsat nga kayatyo iti makipagmaymay sa kanya. Nga dagiti panagyaman tayo ket isu iti idanon tayo iti trono ni Apo Dios kada ito nga oras italdaw. Agsipud ta dagiti naglabas nga alaldaw kada ito nga lawas. Ni Apo Dios tinakiada kada tayo. Ni Apo Dios itinangted kadagiti bendisyon a kasapulan tayo. Ni Apo Dios itinangispal ng isalakan kada tayo. Ket umay kakabsat daytoy nga gundaway tapno adalin tayo daytoy leksyon nga isu iti inadal tayo kada ito nga lawas. Adda tayon kakabsat iti lesson number 3 kada ito nga quarterly. Adadalin tayo iti libro iti Efesos. Ket nakita tayo kadigiti imununan nga duwa nga leksyon. Iti panagayat ni Apo Dios kadigitoy nga anak na. Inayaban na manipod iti sipnget, inpan na iti lawag. Tapno dayjay nga ayat ken parabor na. Isukuma dayjay mananam da, they will have to experience it. Ket dayta kakabsat iti ayan iti pundasyon iti panagiinadal tayo. Sakbay tayo ngagpatuloy dawatek nga agkararag tayo kakabsat. Maminsan pa'y ited mi ama iti ayat iti panagyaman mi kenka. When ay ayaten da ka tasika iti imunang nangayat kada kami. Uray pa'y idi man nagbasol kami saan kami nga maikari, inayat na kami latta. Inted mo iti anak mo. Umay kami nga giyaman, agsipod ta, dagiti nabuslon nga panangipakitam daytang ayat, isu iti nananam mi, kada ito nga lawas, ken uray pa'y iti panagbiag mi ama. Dawaten mi, nga daytoy kadi nga oras, tapno, buklen mi, dahi inadal mi, kada ito nga lawas. Iti santong espiritum ti mangidalan, kumakada kami ama. Makita mi dahi nga ayat mo. Ket situtured kami, nga agpamati ken ka. Pakawanem no nyaman digiti nagkurangan mi, itinagan nga po mesos, dinawat mi digitoy. Amen. Ken amen. Lesson number 3. Iti paulo na the power of the exalted Jesus. Iti paset nga mayulo kabsat, masarakan iti Ephesians chapter 1 verses 19 and 20. It is written, and we will read, through the Holy Spirit, believers may know what is the exceeding greatness of His power towards us who believe, according to the working of His mighty power, which He worked in Christ when He raised Him from the dead and seated Him at the right hand of His heavenly places. Dagiti tattao kakabsat iti Efesos, ket they were living with dayjay kapkapadasan nga dayjay adda iti pannakabalin na isu iti patyenda. So they believe on magic. They believe kadagiti naduma-duma nga aramiden dagiti saan amamati. Ket makita da nga adda iti power na dayjay. Awan kakabsat iti mamati no dayjay nga ibagam apatyen na ket awan iti maaramid na. Now let us distinguish. Ti Diyos nga isu iti ama tayo. We address Him and He is the Almighty God,
the all-powerful God. Sino man nga adda iti babaan na, saan aman nakabalin amin akas iti Diyos. Adday iti mabalindang aramiden dagitoy kakabsat, nga pinatpati dagiti taga Epesos. Ngem gapu tadayjay iti kayat nga dupraken. This is what Paul wanted them to believe, that there is power. Adda kakabsat ti pannakabalin ken Kristo Jesus. Dayjay nga inaramid dagitoy nga Kristiyano, ijay Epesos. Naadal tayo kakabsat, iji umunang eleksyon. There was a revolt in the city of Epesos. Tapay. Digijay nga petanda idi. Arig na kuma. This was the book that they have the power. Nga intun nubulok ukraden da dayjay nga libro ket adda digijay ibalikas da nga balbalikas. Adda iti mapasamak. Adda iti mapasamak. But when the power of God ket isu kakabsat iti awaten dagitoy nga anak iti Diyos, dayjay nga nangited iti pannakabalin nga isu iti pinatpati daidi, will lose, mapukaw dayjay kontrol na kadagitoy nga nagsurrender kini Apo Diyos. Ipalagip ko kakabsat nga idin nga nakita dayjay nga pannakabalin ni Apo Diyos. Again, if these were the books, one of the books, amin nga digiti Kristiyano, inurnong da. Adu kadakwada digiti magicians, inurnong da. Digitjay nga gamit da. Books, crystal ball, uno cards, uno nyaman pa'y taramidin da. And then they burned it. Manu iti worth na. We have computed, dayjay nga napuuran, idjay nga gundaway. In that situation, it was worth 25,000. No, 25 million pesos. Itata. Iti adalen tayo. Dayjay nga power nga inted ti Ama through the Holy Spirit tapno digiti anak na ijay Epesos ken sika ken itisyak itatakabsat ket agbiag tayo nga adda dayjay apan nakabalin the power nga agapu iti Dios. Anya kakabsat dagiti ebidensya nga adda dayjay nga pannakabalin iti Dios. Umuna, when we experience the power of God through the resurrection of Jesus and His enthronement, subyen tayo dayjay paset amayulo tayo kabsat. And it is written, and we read, through the Holy Spirit, believers may know what is the exceeding greatness of the power towards us who believe. Iti bagbaganan ni Pablo kapsat kadagijay nga Kristiyano iti Epesos. At datoy iti man nakabalin the greatness, exceeding greatness. Kunana, nga adda kadatayon. Anya dayjay nga pannakabalin nga adda kadatayon. Dayjay apan nakabalin nga adda kadatayo kunana according to the working of the mighty power which He worked in Christ when He raised Him from the dead and seated Him
on His right hand in the heavenly places. Dayjay apan nakabalin iti Diyos. Nga nang pagungar kini Apo Jesus ijay tanem. Nga nangidulinan ni Jose nga taga Arimatea. Iti agsa palaunay ti umunang aldaw iti lawas. That power, kunanan ni Pablo, adda kadatayo amamati. Kitain tayo kakabsat. Dagiti anak ni Apo Diyos, nga addaan iti kapadasan kadayjay apan nakabalin. Iti panagungar ni Apo Jesus, babaen iti baptism. We must understand, nga ni Pablo matlaeng kakabsat iti nang i-compare, nga ijay nga panangawat tayo kini Apo Jesus, akas personal amanubot tayo. Datayo spiritually natay tayo, idi nga nabautisaran tayo. When we were submerged, ijay danom, kayat nang asawan datayo met kakabsat ket na ipunpun spiritually. We died. Ngem gaputan ni Apo Jesus ket nagungar. Idi kakabsat nga dayjay pastor nga isu iti inusar ni Apo Dios nga nang bautisar kanyam, nang bautisar kanyak iyaon na. Ijay danom. There is the power. Malagip ko kakabsat, idi adda kami ijay Ilocos. We're stationed in Tagudin, kani Mrs. Rafanan agisursuro ijay eskwelahan tayo dya Tagudin. Adda iti provincial AY camping nga napasamak kakabsat ijay Bateria, San Esteban, Ilocos Sur. Adda ijay igid iti baybay. Numapang kay tata dijay, oh, it's a very beautiful place. Nangaramid iti government, iti maysa nga nagpintas nga park. Pinalubusan mi digiti duang anak mi ni Elisil ken ni Ian nga napanda. Then while we were resting, Friday night, at about 10 in the evening, di karuba mi ni sister nga Sinaida. Imaykit ko na pastor, kasapulan da ka iji campsite. From Tagudin, nag-drive kami kakabsat. I drive, Tagudin, Santa Cruz, Santa Lucia, Candon, Santiago, and then San Esteban. Idin nga makadanon kami iti campsite. Everybody was awake. Iti pagdanagan mi, dahil mi kadwa nga barumi nga ni Ian, idi pinalubusan mi kabsat ket adda iti sinat na. Ngem, dinawat lat na digiti eway nga mapanda, so we allowed them. Kung nano'y bakit, anya, dan sama napasama ko yun kadya barom. When I stopped the car, adda digiti papastor nga simmabat kanya. That day, Friday, they had an experience. Iti malam, napanda iji igid ti baybay. Idi aggapudan ti igid ti baybay, something strange happened. Maysa nga babae, linuganan, iti kabusor. And dagitoy nga kadwa nga papastor, the senior pastor iti distrito iti ket ni pastor nga Elpidio Puertes. Manipud kaday jayon nga pasangpet da ket inaramid dan iti amin nga amuda nga aramidan. So they pray, they sing, they pray. Ngem awan iti maaramid da. The lady was so strong. No adda iti mangigam iwagsak na.
They cannot control her. Tapay, kuna di tao di baterya, naluganan dayta. Ta itis boses nga agsasao kanya na, boses day di amamumi anatay ija baybay. So di manong kami, I studied the situation. Ket agsipod ta nabannugan dagiti padang trabahador. I took the opportunity with my Bible in hand. I pronounce dayjay man nakabalin amin anagan ni Apo Jesus. There was a wrestling. We wrestled figuratively. Saan nga kaya't apumanaw dayjay nga nang control ken kuana taadda iti power na. Ngem gagayem ken kakabsat. Dayjay nga pannakabalin the power nga isu iti ng pagungar ken ni Apo Jesus nangabak. Idi nga nagkalman di balasang kuna daga pastor I wanam wine. Dasi kabit di nakapakalma. But it was already aglawagan kakabsat iti parbangon. Huwag ko na. Bambantay ka dyan. Pagamalangin ka, imay da kanya, pastor, si kanto iti divine hour of worship. Huwag ko na. So, at the Jedi balasang, hampay lang, kinat. Although they check na kontrolin ni Apo Jesus isuna by the power, at the Jedi she was very weak. Iti naamuak kakabsat. Daytoy abalasang napan ijay ta naimbitaran dagiti agtutubo tayo or eway. And she has given her decision to be baptized that Sabbath. Idi naiyaban dagiti kandidato nga mabautisaran. At the Jedi balasang nakaida, so we accepted her. Dahil process nga kuna tayo, dagitoy nga candidates for baptism, maawat da, akamkamang ti iglesia, dagiti churches, ija distrito in naganarmi, subject to their baptism. Napang kami, igiti baybay. Kunana ni Manong Pichong, Pastor Cortez, sikat imang bautisar, kunana. Kunak kanya na Manong, kayat kukuma, ng iba kaking ka imayak dito yung agurgurigura. Sikat imang bautisar. Kitain na dayjay balasang nga nakiidapel ang ijay igit ti baybay di kadaratan. Inikan mi kabsat ti ules nga pagiddan na dyan. Inayabak digiti upat nga nababanag nga agtutubo nga lalaki kakunak. Daytoy aramidin nyo. Intun no dayjay naudi nga candidate kit nabautisaran ni Pastor Puertes. Alahain nyo daytoy nga balasang bagkatin nyo ipanyo ijay ayan ni Pastor Puertes kasjay iti napasamak. And I could still see that very beautiful scene. Idin nga nakatakder ni Pastor Puertes iti sangwanan di balasang. Ingato na iti duwang nga ima na ket inted na iti panagyaman, inted na iti bendisyon itinagan ni Apo Diyos. Ket idin nga na-pronounce na, as a minister of the gospel, I now baptize you in the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Digayag tutubo, they were looking at me, ket kunak. Idin na irarabdan when the lady was submerged. Amoy idi ibabada, she was as stiff as wood. Idin nga naibabadan ijedanong. The power nga isu iti nang pagungar keni Apo Jesus. Isumit kakabsat iti nang ited iti baro a panagbiag ka daytoy nga agtutubo. The moment she was taken out of the watery grave, she was normal,
She was smiling. She was singing. Daytoy nga balasag is now one of the workers of the church. Power number 2. Experience the power of the Holy Spirit through our conversion. Iti pan naka-convert. Iti may nga mamati, manipod iti dahi estado no nga managbasol. Ingga na nga mapan iti baro a kapadasan. Nga dahi bagana ni Pablo, isu baro a parswa. Sino man nga adda ken Kristo, nagbalin a baro a parswa. Dahi nga proseso kabsat that conversion is the work of the Holy Spirit. Daytoy iti inbagan ni Pablo kabsat. Ephesians chapter 1 verse 18. It is written, and we will read, I pray also that the eyes of your heart may be enlightened in order that you may know the hope to which He has called you, the riches of His glorious inheritance of the saints. Iti inbagana ni Pablo kadigitoy nga baro akamkamang iti iglesia iti Epeso. Sapay kuma, unana, tani Apo Diyos ket lukatan na, dagiti mata, dagiti puspuso yo. Tapno makita yu dayjay nga inanama, nga inted na kadayjay akinabaknang, dayjay ipatawid na, nga agpaay kadagiti sa santos. That conversion is the work of the Holy Spirit. Makita dayjay nga maysa nga managbasol. No ayan na kakabsat. Ket ipakita ni Apo Diyos iti papanan na. To give an example, apan tayo kabsat iti last part kadayjay parable of the prodigal son. Ayan dayto yung anak. At dayjay nga agpapakan kadagiti raken ng nga baboy. He was feeding swines. Anya iti tsura na. His clothes, tilupot na, was tattered. Kitawan iti tsura na kapsa. It is when we are adda tayo ijay nga estado. Nga ipakita ni Apo Diyos dayjay nga, kunana ni Pablo, the glorious inheritance of His saints. Anya itin palagip ni Apo Jesus, ijay nga pangarin. Nalagip daytoy nga agtutubo nga dayjay nga agrigrigat. Dayjay naggapuan na, ije balay iti amana, nga nakadado dagiti adadipan. Ket iti kunana, uray no agbalinak laengen amaysa nga adipen. We learn to hate dayjay adda a kasasaad tayo. We learn to accept dayjay nga ited ni Apo Jesus nga kari nga tawiden tayo. Kasjay kakabsat. No anya dayjay pitam idi. Nga isu iti nangited ken kadayjay power. Kaday tangaro ti problema dayjay Epeso. Namati da kadigitoy nga magical power. Patanda dito. Ket itatan ko na adda iti napigpigsa man nakabalin nga paggapuan iti power. Anya dayjay, it is the Holy Spirit changing, balbaliwan na dayjay ang managbasol. Intun lulukatan, tinasantuan nga espiritu dagiti mata, dagiti puspuso tayo. Ipakita na, dagijay nga dayag,
dagijay nga plano ni Apo Diyos nga agpaay ka datayo. Anya isukat tayo. Rags, dirts, our nothingness, iti-itid na. Apang tayo ka dahi parable. Kuna na diya alain nyo diya kapipintasan akawas, digusan nyo, sukatan nyo. Ikan nyo ti sapatos, isubliyo di singsing. What the son lost, gapu iti basol, he regained because he was converted. Adda kakabsat di gijay mangtengel kadatayo nga power. Sa lusod mo niya daya, pastor, mabalin nga gagayem, mabalin nga bisyo, mabalin nga trabaho, mabalin nga nyaman, nga ikabil tayo nga mangibaet. It becomes a separation between God and us. Intun no ayaban na tayo ni Apo Diyos, umay dagitoy nga power. Ngem intun no isurrender tayo, dagitoy amin. Ni Apo Diyos, balbaliwan na tayo. I'll give you a name. Tinagan na ni Brother Arsenio Florendo. Agdama nga head elder iti paniki Seventh-day Adventist Church. Ditoy paniki Tarlac. Idi namamok kakabsat ni Brother Florendo many years ago. Imay gamin di asawa na, imay di kita nakit ko na, pastor, pwede ba ipanalangin mo yung ama ng pamilya namin? Naikay, naadayo, haan na nga kayat kabsat iti umasidag, tapay, adda, digajay power, nga nang ting-tingil ken kuana, gagayem, barkada, ken bisyo. But God made a way. Aday tiwi ko prayer jay Northeast Luzon Academy nela pay lang idi kapsat. Katsyak iti innalada nga speaker. So pang kaming agbisita kadigiti babalay dagiti ayan dagiti interest. May isang balay nga binisita mi ijen the Brother Arsenio. Idi nagtungtong kami, tadamit itigimong itirabi, umay kakabsat itirabi. And then, I invited him, nga kadayjay nga vesper, sakbay iti panakabautisar dagiti candidates, adda kakabsat iti Lord's Supper. When, kuna namay, that was Friday. Idegrugin kakabsat, dayjay service kadayjay nga vesper. Kikitahaek digiti addan iti uneg iti chapel. Awan ni Brother Arsenio Florendo. Idi kitaek iti arwangan adda ijay ni bakit na. Kunak no adda ni Mrs. Florendo malabit addamit nila kay na. Idinalpasin kakabsat the preparation for the Lord's Supper. Ket mapan kamin iti ordinance of foot washing. Nangalak iti basin water and a towel. Napanak sa pulak daytoy nga kabsat. Arsenio Florendo. Sinabat na ni Mrs. na pastor, huwag mo na siyang hanapin. Kunakit at bakit? Mula kanginang umaga, pastor. Nung nalaman ng mga kaibigan niya, the powers, pumunta sila sa bahay. Nagdala sila ng ilang case na inumin na alak. Hindi po nakatanggi ang mister ko. Malmalam,
Ngay mininumda. Ti ko na, ngunit asan siya? Nandiyan pastor sa hallway. Napanak ka sa binirok ko ni Brother Arsenio. Pudno. Dayjay smell na. Dayjay tsura na. She was drunk. Ngimimay iti vesper. Kaya kung na kanya nagtugaw ka, Brother Arsenio, na, dayto iti aramidin ta. This is the ordinance of foot washing. In-explain ko kakabsat, iti kaipapanan na. Idi nakatugaw, I knelt down before him. Inalak de danong, binugwak ti saka na, inalak de tuwalya, pinunasak. And then we prayed. Inpan ko, jayan ni bakit na ako nakit. Pastor, pwede ba siyang makiparticipate? Kuna nagsabi na siya sa akin, pwede. That night was the encounter with God. The next morning, Brother Florendo, Arsenio Florendo was baptized. That was many years ago. Dayjay power nga nang tengel kanya na saanen nga mabalin amang tengel pay taadan iti nabilbileg na pigpigsa apan nakabalin. When Brother Florendo experienced the power of the Holy Spirit through his conversion. Number 3, experience the power of the Lordship of Jesus over the church. Iti inbaga ni Pablo kakabsat. Ephesians chapter 1 verses 22 and 23. And God placed all things under his feet and appointed him to be head over everything for the church, which is his body, the fullness of him who fills everything in every way. Dito'y tiladawan nga inted ni Pablo. The church is the body. The head is Christ. Isu nga iti power number 3, experience the power of the Lordship of Jesus over the church. No dagiti amin akamkameng. Ulitet. No dagiti amin akamkameng when all the members will accept and experience that Christ is the head of the church. That church is alive. Dayjay nga iglesia, awan iti pagsusuki kanda. There will be no petty quarrels tapay. Saan nga isuda iti mangipangulo no diket di ni Jesus isu iti pangulo. Nagad-adu kakabsat. I'm very sorry. Nakad-adu dagiti kakabsat nga aglamiis iti pamati. The worst is, pumanaw da iti pamati, they will establish another belief. Tapay, because of position. No iti maysa apang lakayan. Ket makita na nga addadtan ni Kristo addadtoy isuna. No adda digiti opisyales, makita na nga ni Kristo addadtoy isuna. No datayo akamkamang makita tayo nga ni Kristo isu iti ulo daytoy nga iglesia. Datayo digiti paset. Anya ti mapasama. This church, the church ngayon mo kapsat, will be marching as a triumphant army. Tapay ni Apo Jesus isu iti commander, ta ni Apo Jesus isu iti ulo daytoy nga iglesia.
Awang kumanda jay freak of nature. Nga datidwa nga ulo. I read about a turtle in one of the forests in Florida. Idi nakita da daytoy nga pagong, no ordinary nga pagong. Adati shell na, adati upat asaka na, adati ipos na, ngam intun rumuar da jay ulo na, adda iti dua nga ulo daytoy nga pagong. And you know what? That turtle has a problem. No daytoy aking kanawan nga ulo iti agmandar, that turtle will go circle and circle. No daytoy akin katigid nga ulo iti agmandar, that turtle will go also on a reverse circle. Ket intun no agidandang agpanunot ket saandang agtunos, either daytoy nga turtle moves forward wenno agatras. Ngem iti inbaga ni Pablo kadigitoy nga Kristiyano iti Efeso. Ket isu iti patsyek, isu umamit iti awatem ken patsyek nga iti Dios in kabil na ni Kristo nga isu iti Apo. He gave him the power of the lordship of Jesus. And when Jesus has the power, the church nga isu iti bagina will also have the power. Anya digito nga talo kakabsat nga panakabalin ni Apo Jesus. Umuna, when we experience the power of God through the resurrection of Jesus, dayjay apan nakabalbaliw tayo. Idinabautisaran tayo, arig na itanem tayo kadwa ni Apo Jesus. And in His resurrection, da tayo nagbalin mo abaro person. Power number 2. Experience the power of the Holy Spirit through our conversion. Adu digiti muyo nga kapkapadasan. Sanlaeng nga digijay nga insalaysay ko nga kapkapadasan. Maybe even your conversion is a story worth telling. Number 3, experience the power of the lordship of Jesus over the church. Agyaman na, tani Apo Jesus isu iti Apo, He's the Lord of the church. And I am very happy to serve the church. Takit kitaek dayjay na akin kukwa kadaytoy nga iglesia. Adda kakabsat iti example ni Pablo nga inted na nga mabalin tayo nga aramidan. Let us read Ephesians chapter 1 verses 15, 16, and 17. We read, "For this reason, ever since I heard about your faith in the Lord Jesus and your love for all the saints, I have not stopped giving thanks for you, remembering you in all my prayers. I keep asking the God of our Lord Jesus, the glorious Father, may give you the spirit of wisdom and revelation, so that you may know Him better." Nga kasapulan tayo. Kasapulan tayo kakabsat, iti agkikin nararat. Ni Pablo has the burden over the church. He prayed for the church. I like pastors visiting members. Da kami nga papastor, ada iti bagami kakabsat, there is no substitute for visitation. No, daduma ka kuna, kumusta dya pastor yun? Adagay mi impression da, nga dayto yung nga pastor,
seldom or never visits them. Ngem detoy ni Pablo kakabsat. Umuna ko na manipod pa'y idi nga naamuak. Dayjay nga pamatiyo iti apo. Ken dayjay panagayat yu kadagiti padayo nga sa santos. Saana kun anagsardeng nga nangited iti panagyaman ko. Ket inkarkararagan kayo kadagiti amin akarkarara ko. What a wonderful experience when all members of the church, members of the Sabbath school, will be praying. What will happen? We are separating as small group. In our church, we have our small group too. We encourage the secretaries of the small group or Sabbath school classes to check the attendance. Why? Taijay church mi kakabsat. We grow in. Anya jay in. I can end. I am my brother's keeper. The end is nurture. Babaen ka panagadal iti leksyon. Iti raramidin mi kakabsat. No adda iti kabsat nga saan nga imay kadayjay nga Sabbath school, kadayjay nga Sabado. Damagin mi, kumusta ti kabsat? And then we make a plan nga dayjay nga class, na dumapay nga kabsat, makipagmaymaysada, and we visit that member. Paul gave us an example. Sa anak nga nagsarday, sa anak nga agsardeng, nga agyamyaman kini Apo Diyos gapu kada kayo. Ket kang kanayon nga malaglagip kayo kadagiti karkararak ko. Ni Apo Diyos timang bendisyon, ti lesson nga inadal tayo kapsat. Agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Diyos amaming dakat sa dilangit. Agyaman kami, iti surat ni Pablo, iti iglesyam, iti Epeso. Agyaman kami, Ama, kadigjay nga panakabalin, nga adda nga inted mo. Isu iti mangwaya-waya kada kami. Isu iti mangited ti baro nga panagbiag kada kami. Isu iti mangited kadayjay nga misyon, iti puso mi. Nagragsak kami iti panagrangay di kiti adaming kakabsat. Ket ikarkararagan mi isuda. Ama, tulungan na kami. Tulungan di kiti kakabsat. No addaman o Diyos di kiti kakabsat nga mag-aglasat da kadigiti kapadasan nang nangruna iti panagsakit tinapisikalan. Di la mabalin o Diyos nga sagidem di kiti nga kakabsat. Ited mo kadakwada ti bangar iti sakit da. Isublim o Diyos ti pigsada. Bendisyonan na kami. Itinagan ni Apo Mesos, agyaman kami. Amen. Ganano may ngalawas manen kakabsat. Ni Apo Diyos ay ayaten na ka. Ay ayaten na kayo may.